Online te hoile tu phul bi harai jabo. Rati te pura jor hoi jabo. Hello, moi la viewers khan, kiman jon video sai di ase, apna sob ke welcome kuri ase. Aro morom pra notun ase koile toh khali sai dia nohoi kena subscribe bi kuri dibi, aro khushi paise koile toh share bi kuri dibi koina etu apna khan ke request kuri ase. Aji bi ene time pass birabole ulai ase, toh jaga khan dikhai dibo. Toh last end tak sai dibi de koina request kuri ase. Chalo toh jaga dikhai dibo. Etu ghor toh Amitabh Bachchan la ghor ase de, sai lobi. Etu la ghor toh Parliament House ase de, sai lobi. Metro station la jaga ase de etu. Thanda toh moja ase toh. Etu lift ase de. Jaga bishi sundor ase de, sabi. Rasta khan toh sabi. Ami khan Nagaland la rasta nishina ase. Highway. Etu ki la ghor ase koisile? Rashtrapati Bhavan na? Rashtrapati Bhavan na Rajdhani Bhavan ase, etu ase de, cho. Etu galti kurina thakise koile toh comment section te correction kuri dibi, viewers khan. Manu ase, jiba toh galti bi hobo. Parliament House tu etu ase de. Aro te. Utu Parliament House ase de. Bacha time te poisa te dikhi thaka toh. Etia toh poisa te bi eman nadikhe. Face dikhabi. Khali photo khichi thakile nohoi toh. Bhal jaga ase de etu. Pani upor para giri ase de. Pani ase de etu. Etu gari thaka khan toh pura media khan ase de etu. dia khan la gari ase. Jaga bishi sundor ase de, sabi. Jaga toh. Yate eni sabo toh. Etu sob pura naam likhi na ase de etu. Nagaland te hoile tu phul bi harai jabo. Hosa bi. Eman sundor, kiba rati te hoile tu kuntu chor kuri na jane. Uthai na jai jabo. Nohole philai di na thakibo. Aji ahi ase. khushi pai o. Na, eman sundor lage. Etu mura manu la nam na ki la nam ase? Etu likha toh. Hey. Naga manu bi ase toh. Ki la ase? Naga manu la nam likhi na bi ase toh. Naga likha hisab te Naga manu hi hobo. Bihari toh nahobo. Ami khan la jaga te hoile tu etu bi bhangai dibo tu. Security kiman tight hoile bi. Khusha toh ephale para khusha la ase de, moikhan na. Hoile obosta tate para jabo napare. Etu karne. Ja time te toh yate para ulabole, yate para jabole de. video toh yate para end kuri dibo. To apna khan ke jaga khan pura dikhai dise, etu la area khan te. Etia toh next vlog te log pabo. Etu karne morom para kiman jon para sai di ase, bar bar koi ase hoile bi support kuri thakibi de koina etu apna khan ke ekta request kuri ase. To next vlog te log pabo. Bye bye.